Kiraneme County gosatategerteme County ya Kisii hanene koruase ewode ya Kiogoro bono nigo amate eyemo yanyale kobage gweso kiana koboria obwene bwa abo kubatikana no mwancho obogo siria obogema kubatikana no gosaganwa nababegwa bo batamanyirigo ikeraboniga nigo banyale koba kuboria serikali nyale koba yakorobotuki bwango helio komanya mbara bibali banyala koba bakwirira ogosira ku mwancho ngagotomanyo muliketo Sam Miyenda. Amate n'abasani ba Evans Barongonkeo nigo bare n'amabori amange gwetania amachibu nyuma yo kumusiria omwanchobo anguru kwa Brian Mongare okyo ayo chamo yo nara kabaga wito na bantu ja die saka digiri kwirigeria ono go yabeto mondo kwa monene igoro mambisa 10 bagotegunga chamo sirire igaiteire nyataru maatari tokogenda saa 10 tokonyora maene chamo na bagorete gende kina barai lakini tomonyoretio gotwanyorete wiru mocheria kare ono nago toigetagwa saiteire tokanya na watu ondogeta manyinga na baichirensi tukabana mondo koro monene na kirete simimani mwana minto siri ninja manene omwabo one tokumetie toichanete tokonya mwana mintai eitire tutamanyeti Nyagosira konye nigo are umurendi ase enyomba eyemo yo kwegokia imeya nyataro ere ase ewodi ya Kiogoro na nigo aitiritwe ase agokora emeremo omuse nigaba kawuchukana nuwana babegwa asalenge kwerigeria ari nyataro orengana ne amate yaye Evans Barongo oyo na indo manyikanite buna jomo nigo are omwororo otabwati amangana na monto abono turi na mayanda manene twasirio muso tabwate mangana nonde asirio muso tabwate korama muntu tosinyire nkiye kegerenge kenene bari kuburi chomo no muntu tabwati mangana na muntu chomo no muntu omwororo chomo tanya kuumana nonde gaiga batosinyire asarenge korigie akia yakorendera abana bae batosinyire stokuna stogochi andi tabwati magosa na muntu uju mwana mwarara no mutagonyera akona kuganda gukigaho nigo abanyanyimbo baenegetie egekore kyo na koira omubere onyagusira asenkendu amate etaraika egento bagikirie joga kiresi mchinsa 10 jabo tukuchigo chibuke ngote utongo boli ngani numa tumondo kuruku Evans okay ngabate bien kyone bere saba kontenga yayo manyango mangiga ngumuga kuyosiriro one ngana kwatenga boka mandi ngatangarunga promo noya n'umwana yo monene mumuranga batebya ya ndosaka ukiga tuchikora chomo okorere kyuitiro ikero linde nyari kandi tugoso uchipa tugoika ndingwa krisi myaka ngotebya ya mose kogenda baseitero ngaite uchira mochero wabuli nakiba kubuli mubiri bakwira mochero tutaraiki muri family tuligerera agontenga ya mubiri serikali ire mochero iyo tugosaba ngambali ngakobaba ngokubuli mubiri kwira mochero ntubine family tutaraika toyorore ikatari katoyorore bamanye kuyira mochero neste piva tegeti yali ngingiya igari kumye kwecho timu ikirete yono kubuli serikali nyatekoro wangu kubuli mubiri abanyene batarayikanga familia yuni go yasabire ubutukibwo imegokorwa eriyo banyore obwene bwabo na bari abayikiraniti egekore kiyo kwimukirwa egetambokero serikali yatekyo uchukumu yabo yogo totebya umuse no abakegerwa bande bari babuskaine weito muse asobwa yake serikali itagutubuguriri itubwaterite natumanya yo amagaki nigo basabire obokonyi kurwa ase abairi n'abarayi erigo ikirania omoroberi ubu komwania nyagosira kende nkiyo tubwate nonye bono nigo tukorera guchia se abamate n'abantu baminto gaiganga batokonye na se familia yega moroche bone ge changamoto ero nene se county to ya Kisii gavana mwalo wancha matokonye bono nigo amate yaganiri eserikali gokora obutukibwo imemono iri banyore obwene bw'umwanchobo kuri reporter ya Egetaseni Kiandizi TV nchenkoro kwa Sam Miyenda.